Ithum hi case nida khalei ni thili. Kha chila mazāla, phone da, sketch chi vāhaoki jina. Maramva, atam hi ina nana masing kathei ni thāda kahaina. Kachangkhatta pung 12 kajina, pung 12 li masāla hithāda kasei kharāna. Chieina achiva phālala, phone da sketch session vālaga ngazin pung 1 li vāmikhala chili phālala sai. Yashi, ya, achu, Chief Guest, Guest of Honor, kala special guest, kala special invitees, society wui kathānabing, kala church wui yaokahomabing, kala hili lāsang kahaiya officials, kala ngakazip kahaiya i Tangkhulnao saikorali iwui ningkashi, iwui khayā nathum saikorali midalei. Ishi Tangkhul Katamnao Long President hi rākhuitheida iva shānkhuiya. Hili pao mikarā atamli, apam sāsi phālei, thala haokai. Ini phone sā atamli, ana marpai ma hāng, ina kazanao. Na khun kalaga, akharā hāngli, chieina i chi ram masārarmara da, ina kazan haina. Kha chithāsālala, awui tuinap china masāpaimada, thāda awui kasuri yuida aja i hithāda rākhanganingna. Ngarākhuitheida jiva ngarākhuilaga ari makhamayā ngarāmu ngarāshinao pa chiya, phuthuilapai. Awui wuklungli atang, ngarung atang khikha kai, zanglaga makakaiya shinaobing chinva mamayāmara da iva hāngngaiya. Atam hi, thāda, tama tara da khaleina. Kha ina permission loga, ishi aruiwui chief guest, kala ishi Tangkhul Katamnao President, anina atam shunghaira jiakha, pāng hāngkāmilu. Anina apāng mahāngkālaga khalei tungda iva mangasāmara. Kha aja chief guest sāda, kala President sāda, anili permission kahuina. Inava kachungkha matuikhavai program la thāda ngarānhaisai kha, changpat eina point akha khanimang hāngga tanghaora. Arui hi kachotla athangwui kapamla, kachotla chothailei, chieina lek lek la kachan chothailei, chieina ina shingmeikha maram ririp phanit kathāda mayonsā, o awui ngashan kathāda sāsā kajiwui maramli tuikhur akha hi pāng pāngra. Yaruina chotlala chingrāda hāngmilu. Achāva hi makatot tāsi kajiya. Ishi Tangkhulli area mati leida khaleina, Zingtun, Zingsho, Ase, Atungda mati area leida khaleina. Kha ina kakatot haida area khangateiwui apam chi survey masārarthuwa, chieina Atung, North Atungvakwui pheisin eina khamatuihaoga. Ina matuiki kaji aruila, akhun chi, preiwuina athei yaosang, kharana yorpak changla kaji chi, iwui tuipongwuida machon kahaina. Athangla hili mathu chi hi chi, aruila matheina, athumla mahāngsāda matheina, chinala iwui tuipongli kachungkha machonra da i khuiya. Achālakha awo aina ririp khamayon hi changkhatva achā awo aiwui custom, awo aiwui ngashanli phangā thang mayonna da awo aiva chithāda zatsai. Chitharan atamli phanit chiwui alungli mi kathi kasā, zangngaiakhava thangkha kasei zangngai da hānga. Kha dialogue eina khuiwui awunga, khuiwui awunga lamunga chi thiakhava phangā thang kasā chi 12 thang vāsāhaowa da, chālaga awuina chithāda kachā kasā, khararchan chi aruila chithāda leimapamai. Kasāla leimapamdalei da shitsanga. Hi khangateibingli arui ina poluishit khangai mava ina, iramwui context kala ishi atungshongwui context mang eina hāngmale. Cover up masārarmada chi athang hāngngaire. Thāda ishi North shongwui kala iramwui context eina hāngre. Ruirui phanit khamayon hi reimangmangli khamayon maningmana. Achālakha awo ayiva ruirui phanit hi kumthar, kumthar mok eina arui ithumna New Year kaji eina khamayonna. Athumwui atamliya Monday, Tuesday la maleikasā. Achālakha awo ayiva Monday, Tuesday, tarik 1, 2 da maleikasā. Chieina ruirui phanit hiwui kachāng chili yanglaga athumpānava, hi chi kachāngna, hi ithum ruirui sāpaihaira da athumpāva kachāngli yanglaga, yangna chieina ruirui phanit hi kumthar da mingpho athumla sāda hānga da achālakha awo ayibingna hānga. Ithumla chi fact va mathuitheimana, ithum thuikatheiliya ABC va kapithei thosai matheimana da kajina. Chieina ruirui khamayonwui kakhalat main kachangkhatva hi khala jilaga ithumwui māmachi, paimachi yaokhavai atam zimikshona. Chili ameowali holumlaga, ameowali holumlaga athumna leimeikapta awungana phu a, ari a, māmachi, paimachili vātai. Kha chi vākatā chi, ina chi akha makānai. Kha chi vākatā chi, khu khangateiva kathākhala, phanit sāda lei, sāda khalei atam chitharanva, awunga kala apreiva chila ruiram mavākapai zimikshona. Ruiram vāpaimana, aruila lam kachungana phanit mayonda leiakha kharshang mazangkhangasak khu kachungkha lei. Chithākhameina aruila awungana phanit kupaira jiakha, ina paimachi, theimachi vāringhaora jiakhava, ana vālaga, vāringhailaga awungana khu ramnaobingli ungchishatda, O ramnaobing, ara nathum yarui katonga paimachi, theimachi, māmachi yaopaihaora da awungana awui kayāng khaleili da chithāda unghaowa. Kakhanena kathākhala jiakhava, kakhanena ma athumna ruirui khamayon hi paimachi, theimachi khamang maningla, athumna athumwui ameowa, ara ithumna khalattawui athumna achālakha awo ayinva ameowa chi. Kha ara ithum hangde ithumna khalattava leisang chonmi da khalatta hānglokda lei. Chi kathākhala jiakhava ameowali aja kum ithumna ringsang kahai, shomsang kahai saikora hi kaphā khayā eina khuishai khavai, kala heiwui, heithei chungmeida samphang khavai da ameowali holum khavai atamla ngasai da achālakha awo ayiwui khararchanli chithāda samphanga. Kakathumali ruirui phanit, ruirui phanit khamayon hili achālakha awo ayibingna athumwui khalei kashak kazā, zamhor, reiyuhor, mangkaphā phāshoklaga phanit haophok thang eina haophoklaga kakup eina tangda athum Khareli vāmashoklaga athum wungraolāk eina ham, hor shai mangkaphā, zam mangkaphā, hoksā shaikaphā chi shailaga athumli kayāngli vāmashokta chithāda sāsai da, chānsam hānga. Ithumla chipa chila kateokha thuithei. Chieina chiwui thili ara athumna ngazinlam pung 1 or pung 2 tāura kaji atamli yarui katonga chi hokhuilaga kayāng khalei, kayāng khameithui kaji apam chili athumna chili unglaga mahon mapaoda, ala ithumwui Howrah, awui Howrah kasā thāda, Howrah nganuilaga thāda ungsāpamei da hānga. Chieina arui context li yangsa jiakhava, achālakha awo ina thei chi, paipa chi, awona katā chi, ara chithāda lamshong masāluimana. Kathāda sākhala jiakhava, haophok thang chi awunga kala awungvana athang hili, mathu kachuklāk kasāwui symbol chithāda, anina lingkhavai mayāngpaila, or mangachila, or ngumla, ramla, or khangatei ayuya chi phunglalaga, rumshirao sākhavai, ngareo phung chili phunglalaga, apreivana ot sāmamanda, aphalana kazei singlaga, sentry guard sālaga, awui ot kasā chi ana mayonpamei. Chitharan atamli apreivana kuphaira, amei kuphaira kaji atamli, kayāng khalei chili, yarui chākha kaji chili, awunga china, o, lumnaobing, ara, akhama ithum phanit kupkhuihaoda, ara ithum paimachi, mamachi, katonga yaopaihaora, ringpaihaora da chithāda vaomarāna da. Chithāda sāda khaleina. Chieina achālakha matailāk eina achālakha zatkhanā, atam thura hi, nathum chotlala hi, matailāk sāda hānghaowa. Arui ithumna value maleila, thāda ithumna meaning matheila kasā akha leidalei. Athang i phaninga. I hi, pasi hi maleishidalei. Chieina ishinaoli hānga. Pasi khalei apam hili maleito da ina ngahāna. Chieina ishinaona hānga. Ina ngathing yangga. Da kha eina athang last one li i Chāna seihā kasā chili mi akhana nashinaona phone sādalei, kaji chili seihā kasā khuilaga chi ayar shokkahai chi, ava nawui pasi chi masamphangmana da ili phone rāsai. Kajipava, ithumwui luira phanit mishen jiakhava, arui ameiwuili kachikat, ameiwuili ngasot kachikat, achālakha awo ina mahon hangphao chi zangserda aruila, i Tangkhulnao akha sāda ithumwui ngashan chi makaingaimada, i pofrarva ithumwui hi kateokhava ngachākhaina. Kha pasi mazangda i ina chili kānganingki kaji chi, i thāda iwui, i khalatta khatsingrao. Chieina pasi kasangwui khakharat hina kathākhala jiakha, athang last day hili lāk kasā pasi nathumva yangra mayangmara. Pasi kasang akha, arumthungli awon thāda kasanglaga, kakapa chiwui symbol chi, iramnava, ishi raphei kachungva chithādalei. Mati yaksanglakhava, shanao matili sāzingkahai. Mayaksanglāk kazatpa chiya, shanaoli masāzingrang kaji. Achālakhava, ithum, athumwui atamli, shanaoli chungmeida sākazi hina kapangana, kapangana, athumna khamashungana da, chikathā mahānda okthui kasā atam, aruiwui atamlila, athumwui atamli, shanao chungmeida sākazipa hina kapangana da khuisai. Chieina, Kachikathāna mati kachap leira, kachikathāna khani kachap leira, chithākha, achālakha, oh, ina, oh, chipa chi, shanao chili, chākhali sāsāhaira mo, chithāhaira mo kaji chi symbol mavai da hānga. Chieina chili iram tuina ngaramu, ngaramu jiwo, iramna ngarānao chi ngaramu. Chi ishi tui, ishi area wui tui shāngwai da khaptarakha, khangateibing matheithumne. Aja akhana kazangpa, yek kazangpa chili, ishi area shongna ngaramu ji. Kakhane akhapana va, hipa hili kachangkhatva hi, hili pasi mahomda hili. Hipa hili mayong jida. Kha pasi kajipa va aruila hi, mangāli sangda khalei, atungli kachar kasangda hi chi, chieina. Chi phonda ara hila zangzang chila zangkha mayong pasi kajina. Himang hina va fulfill masāmana, chimang china fulfill masāmana. Chi ithumwui pasiwui khararchan chi china. Chieina arui ithum ina hāngkahai akhapana athang kazangpa china ngaramu hoi, khararchanna chi. Kakhanena arui chili sangkha pa hi mangāli pamda khaleipawui, li sangda khalei chi, achālakha awo ayina kathāda chili chānjam sākhala jiakha, oh, amewui hokhum atamli, ina iwui atungli kachar awon thāda wonda khalei, kachar awon hiwui kahor thāda, tekhamatei thāda, iwui mara, iwui theishiraira, chungmeida ungranu kajiwui symbol na da, achālakha awo ayina hāngkahai ithumwui ngashan, chi ithumwui ngashan chi hāngda khaleina. Chieina arui ina hili athumna chotlat hānghaolu. Athumna sāngateilāk kahai, athumna sāda khalei akha. Ngareo ngahānwui apongli kachungkha leidalei, kaje kachungkha hāngra, khanimang hānga. Thingli khangahun tug of war chi, kachipa chiya, iramva chiliya, thāda ngahun chao maningmana. Iram shong sāda khaleipa va, kharu chi, nanaila kharu chili singlaga, ara mi katongana pāng, katongana pāng singlaga, kharu chi, naoshinao, khararnao mateila thāda, chi, manui, zat hok sang chi iramna wo. Chi ara, hithāda ungkashi, hithāda vākashi, kha chili lit kasā, haoraina lit kasā khalei. Yaruibingna, oh, oh, chisang kha tui chi i maphungthura. Chithāda vaosang, chiwui kashota, manui zat ngahun kasangna, da iramna, chithāda chānjam lei. Kakhaneli, aruila iramna, sā practice akha lei, khangatuk, khangatuk hi kathākhala jiakha, practical competition la masāmana kha, achālakha hi awo ayiwui ngashan, manothā kapaina jida. Phanit haophok thang, haophok thang chi, rāhaoka kapam pam khani khuira demonstrate sāi, yaruiwui tari. China, chipa ina chi hānghaipa va hi, ithumwui Tangkhul mang maningla, ithum Naga yurla ya, khangatuk ya, important sālāk kahai game akha leira da phaninga. Nathumla theira, Nagaland li Hornbill va hi mazangkapra, Hornbill lila, chithāda khangatuk hi athumwui, Nagaland wui interest akha leida game hi akha sāda khangatuk important sālāk eina khuikāda. Chimang maningla, ina Senapati li pamsā atam ila theiya. Senapati district li game hangteira mangreona. Khangatukwui game mang hi, hu, hu, eina, lalaga ngatuk kathei thei, lalaga, thāda chili competition, rāngatukwui, jida, chieina khangatuk hi, achālakha awo ayi eina, ithum Naga yur hi, awo ayi kala, lam khangatei Naga katonga hi, important sālāk leira da khui, arui Senapati eina, Nagaland wui example sāda kahāngna. Chieina hikathā ngashan hi kashak eina tangda arui leida khaleiya, leikashiya, khanuithotbing, nathum Hithāda phākhalei darkar sāya. Arui hithāda hāngmangmada, ithum khalattana phap matāakhava, matuilala, hangkornali tiri huikor thāda masāngasakngaimana. Chieina ithum achālakha awoina sākasā, sākasā pheichon chi yon darkar sāya. Tuipong awon tuirimra, kha iwui session akha sāga. Achiva yangtākhala, Tangkhulnao shoklāk eina kazat, kachuk kazat, yangtā kachungkha leidalei. Chieina hithāda mayonsa jiakha, ithumwui Tangkhulwui ngashan, ithumwui Tangkhulwui ngashan. Mayang Meiteinava, azakliva ithum rāchāsera jidalei. Ithum Tangkhulnaonala, Naganaona, mayang thāda kazikla lei. Mayangnaobingna ithum thāda kazikla lei. Chi thākhameina, aja ithumna, Meitei mayangli, ithumwui Tangkhulwui, Tangkhul Nagawui ngashan chitheisa jiakha, iwui dress chonghai, chonghai hina khamataiya kachi kathei sāpaiya kachi chi hāngngai. Chālaga awo ayi arui athang khalangpashina pheichak kachak chi. Achālaga awo ayiva ungpen maleila, marao hoi chili, athumna sangda khalei chi, marao hoi chi sanglaga, lui vālala, hangkatei kumei a thāda lungshirao sālala, mahānga je, chihonna mahāngvai, atamli chithāda sālaga okthuisai jidalei. Kha chi arui ithum yaronnaobingna, mayarnaobingna chi practical sāki kashi kasak akha lei. Okathuina zatkhanā, okathuina khangachee, athumli chichang je, open chang je, thāda ithumna masālala phai kha, ara Tangkhulwui muffler leisera kha, example, Tangkhul muffler leisera, Tangkhulwui waistcoat leisera, leisera kahaina, chieina, hikathā function liya, chithāda, shappai ningda Tangkhulwui asak avat hi chitheingasakngai. Hi hāngda khalei hi, Delhi li pamda khalei mang, mi lam sāsā, ayarli pamda khaleibing, ngasotnaobingna chithāda kaji Bombay, Pune, or any state li pamda khaleibinglila, ithumna khararnao sā chida, suggestion sāngai. Oh, ngarānao jiakhava, ngarānao shoklāk eina hao dress athang hi rākā sā chi, ithumna khararnao jiakha kaji, athumna dress sālaga, hao sari sālaga, kakhanganing chi, kayākha ngangaikhala kajina. Chieina, kum akhali zimiksho 360 days khalei chi, thang zimiksho kha ithumwui program hithā khaleiliya, ithumwui ngashan tuizei thāda, ithumwui shanwā, shanvai, chonvai hiya, thang ang chi, chikat kha iva sāngasakngai kaji chi nathumwui pokngaina. Ningshi shere, secretary. Ai. Chi, sorry, doctor chi pa i masātheimana wo. Program masātheimana, i mirinli rā masāthei jidalei. Chieina, ningshi shere, arui iva pāng hāng chieina, ana pāng hāng chieina, dei iya, kupaira thānao taolu kaji mong eina yongse kajina. Ningshi shing kaji ngaire nathumna chotlala, thāda chingrāda hāngmida, ithumwui program hi, nathum hithāda rā kazip kavang ithumwui program hi ringphālāk eina kupkasang samphang, samkaphangna kaji chi hāngngaiya. Tangkhul Delhi li leida khalei saikora mangā vāmeida ithum chingri eina okthuivāsa kaji chi nathum naomeithuida nathumli chi hāngchiphungngaidalei. Ningshilāka ishiwui